Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan bis salamati wal afiyati min kulli baliyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa asli wujudina Muhammad ibn Abdillah, alladzi mauliduhu bi Makkatal Mukarramah, wa hijratuhu bil Madinatil Munawwarah, wa wafatuhu bi tilkal baldatit thayyibah, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqallahu maulanal azim. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, dan juga yang ulun muliakan para habaib, para abnaur Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga yang ulun muliakan para tatuha dan tokoh masyarakat, juga yang ulun muliakan qari kita yang telah membacakan ayat suci Al-Quranul Karim dengan sangat merdu dan indahnya. Mudah-mudahan dengan berkat dibacakan ayat suci Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan maghfirah dan rahmatnya pada acara kita pada ini malam. Dan juga yang ulun hormati para hadirin wal hadirat, adik-adik sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita pertama-tama memanjatkan puji syukur kita yang tak henti-hentinya dan tak bosan-bosannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat karunia-Nya yang tak terhingga, baik itu nikmat yang besar ataupun nikmat yang kecil. Karena para hadirin, nikmat Allah Ta'ala itu terbagi kepada dua. Ada nikmat yang besar dan ada nikmat yang kecil. Nikmat yang besar adalah bahwa kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi hamba-Nya yang mukmin. Kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi hamba-Nya yang mukmin dan muslim. Lagi kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang mana para hadirin, menjadi hamba-Nya yang mukmin, menjadi hamba-Nya yang muslim, menjadi umat Nabi Muhammad ini adalah nikmat yang besar, nikmat yang agung. Tidak ada nikmat yang melebihi daripada nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adapun contoh nikmat yang kecil, nikmat yang kecil itu seperti bahwa kita dipanjangkan oleh Allah umur kita, disehatkannya badan kita, dimurahkannya rezeki kita. Yang mana panjang umur, sehat badan, murah rezeki ini adalah nikmat yang kecil. Dengan pengertian kecil kalau dibanding dengan nikmat iman, kecil dengan nikmat Islam, kecil dibanding dengan nikmat menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Makanya para hadirin, amun kita tah bangun guring, bangun guring nih, kita disuruh bebacaan lah. Napa tuh bacaannya? Allah, napa tuh bacaan bangun tidur apa tah? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Itu tuh bacaan guring lah. Bacaan bangun tidur tah. Jangan kena bacaan makan itu. Tuk makan tah, bacaannya jangan itu. Ya kah? Ulun bisa kejadian, kejadian bujur nih. Maka baacaraan di Rantau, di Rantau baacaraan lawan mintuha kan, lawan mintuha, mintuha guru nih. Tatai ulun duduk. Jadi baacaraan tu terbang tu terbang burdah, guru ai. Terbang burdah guru-guruan di Rantau tu, di Gadung. Limbah itu ujar mintuha, ujar mintuha pian nih. Guru Ripan jar. Apa guru jar? Lapar banar parutku sidin. Pak, lapar banar parutku sidin. Kada makan lagi sidin. Jadi jurang sabar ai lu guru ai. Kena limbah tuntung acara insya Allah dibari urang makan aja jurang. Tapi lapar banar nah jar. Mambunya pender ulun ini didangar si ampun rumah. Ya kah? Jadi jar ampun rumah, jangan baacaraan dulu jar. Kita makan dulu jar. Nah, ini setengah daripada berkat bausaha jua ngarannya. Ya kah? Jadi ujar anu al barakah, al harakah barakah. Ya kah? Pokoknya bausaha tu ada beberkat bebarang ja usaha tu muntung nggak bepender jadi aja. Jadi jar ampun rumah jangan baacaraan dulu, makanan dulu jar. Makan, makanannya nasi sop. Tuntung makan, sakalinya sidin babacaan, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur," jar sidin. Jadi jar ulun, "Guru, guru, guru, salah guru. Itu bacaan bangun guring guru ai. Bangun guring kan bacaannya itulah artinya nah, segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku setelah tadi aku mati guring." Kenapa jawab sidin? "Iya tadi aku kalaparan parak banar mau mati," sidin. Parak banar lagi aku udah mati sidin. Jadi limbahnya makan nih hidup pulang aku sidin. Jadi alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tapi sekalipun jawaban sintu pina bujur ja, tapi jangan dialih-alih ja, janganlah. Ya kah? Tetap ai bang, ya kah? Untuk makan alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Ya kah? Nah, amunnya kita tabangun guring, ya kah, limbah bangun guring tadi bangun, jangan langsung berdiri tadi lah. Banyak orang langsung berdiri tu langsung napa? Darahnya ya kan naik nih lo kena jadi stroke aja lo. Jadi limbahnya bangun guring babacaan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, lalu kita babacaan pulang. Napa babacaannya? Babacaannya babarang aja, munnya kada bisa bahasa Arab, bahasa Banjar kah jadi ja. Napa bacaannya? Terima kasih ya Allah, pian jadikan ulun menjadi hamba pian yang mukmin. Terima kasih ya Allah, pian jadikan ulun hamba pian yang mukmin, yang muslim. Ditambah lagi ya Allah, terima kasih banar ya Allah, pian jadikan ulun menjadi umatnya Nabi Muhammad. Nah, itu di antara bacaan tuh. Ya kah? Supaya amun kita babacaan nang kaya ini, supaya kita menjalani hidup nang seharian nang 24 jam ini, insya Allah tah dalam keadaan nyaman kini kita. Kenapa? Karena kita sudah dimasuki vitamin yang sangat luar biasa. Awal-awal setar kita tuh bujur. Kenapa? Alhamdulillah ya Allah, pian bari ulun nikmat yang besar, nikmat yang tidak ada tandingan, yang tandingan jadi seharian tuh awak tuh nyaman. Kenapa? Karena nang dipikirakan sudah nikmat nang gonol dahulu. Ya kah, itu tuh penting banar tuh. Munnya bagi buat karanakan sih kada berpengaruh kadang-kadang. Tapi kalau sudah buat jadi urang tua, apalagi sudah pina bagagaringan, penyakitnya jantung pulang, urang penyakit jantung kada kawa lagi nang pina kada nyaman di hati tuh. Ya kah, tapi amun sudah nih gitu, alhamdulillah. Nah, apalagi nikmat Allah Ta'ala memberi aku nikmat iman. Ya kan, jadi munnya pernya bedagang kan tapi pina pemayuan, kada apa-apa jua, ada yang lebih besar daripada napa duit nih tuh, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dijadikan menjadi umatnya Nabi Muhammad. Ya kah? Nah, itu tah di antaranya tah, di antaranya. Nah, maaf ya lah, ulun sarut banar lah. Sarut banar. Kada nang sarut banar nih gara-gara model rancak bebacaan pang kada. Ya kah, kejadian beceramah jua. Kena makan lengkeng, makan apa tuh? Tabalik anu sakalinya sarut deh. Harat banar jua lengkeng tuh sakalinya. Iih, jadi sarut kada nang siang malam beceramah tuh kada. Kaharatan banar, ya kah, kawa tuh guru minjam pang behurupan suara guru. Ya kan, alhamdulillah kan. Kada kawa ya, anu, urang bisi suara bagus anugerah kada kawa pang. Biar ridho aja sudah. Ya kah? Nah, dari karena itulah kita ini, ya kah, setiap datang bulan Rabiul Awal, kita mengadakan peringatan Maulid ini, setengah niatnya ini tanda kita mensyukuri nikmat yang Allah berikan kepada kepada kita. Ya kah, kada gegampangan nikmat menjadi umatnya Nabi Muhammad, kada gegampangan nikmat lahirnya Rasulullah. Ayyun ni'am a'zam min buruzin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah lagi nikmat yang lebih besar daripada dilahirkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Nah, Nabi Muhammad lahirnya itu di bulan Rabiul Awal, anu, tanggal berapa tah? 12 Rabiul Awal. Hari apa tah? Hari Senin. Beliau lahir dari kedua orang tua, ya kah, ibu sidin ngarannya siapa? Aminah. Abdullah siapa? Abdullah jar. Wah, ada salah am sudah. Abah sidin ngarannya siapa? Abdullah, ya kah? Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Thalib nya, Khadijah istri, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Itulah Rasul yang penuh suka duka, yang penuh. 2 bulan di kandungan ayahandanya, tahun gajah dilahirkan dengan kakeknya sesuai adat, disusui Halimah 6 tahun. Nah, tuntung am kita baacaraan malam ini. Am bakisah maulid sudah tuntung. Nah, apalagi, dan itu setengah daripada trik ulun jua untuk maulur waktu dulun. Ya kah? Tapi kada bujur itu, itu lagu-lagu bagus itu. Ya kah? Itulah sudah sejarahnya Rasulullah. Jadi para hadirin, ya kah? Nah, ini ayahanda Rasul ketika sidin kawin lawan mama Rasulullah, tidak berapa lama daripada perkawinan sidin, sidin ini berangkat ke negeri apa nih? Ke negeri Syam. Padahal ini hanyar beberapa hari ja. Berangkat sidin ke negeri Syam, bedagang sidin ke negeri Syam. Padahal bini ditinggalakan hanyar kawin. Baik pulang rupa. Ham, hebat kalo tah lagi paharatannya. Nah. Iya kah? Iya, kanya kita setengah tahun tah kada cukup aja lagi. Nah, ini ya kah, ayahanda Nabi ini orang luar biasa nih. Kenapa? Karena jadi suami sudah ada bisi tanggung jawab. Jadi sidin berangkat ke negeri Syam, Syria ya kah wahini, urang wahini gin bedagang nang zaman canggih ini kadada ke negeri napa? Ke negeri Syam. Ini sidin bedagang ke negeri Syam pulang. Naik napa tadi bedagang ke negeri Syam? Naik pesawat lah, naik Lion lah, naik Citylink lah, naik Sriwijaya lah, naik Garuda lah. Model nang tahu banar itu. Ke Banjarbaru aja sasat. Ya kah? Jadi sidin berangkat di situ. Mbah naik napa? Naik kereta cepat lah, naik Gojek lah, naik napa nih? Naik onta. Nah, nang onta tu jalannya nah. Ya kan, negeri Arab pulang. Onta tu ya kah wahini sama ai lawan sapi lah, rancak mulai Ulu Sungai membawa napa tah? Membawa kayu nitu. Makanya rancak urang nang membawa kayu tu ampunnya nitu nya kada gaduhi lagi. Imbahnya tak diarahakannya ke arah Martapura kabarnya, si ampunnya tu guring aja lagi. Kena munnya subuh hanyar sampai. Kada tahu lagi urusannya. Jadi ada urang nang manyanyarik. Sapi nitu diarahakannya pulang ke Ulu Sungai. Jadi limbahnya subuh ari, jadi jar ampunnya alhamdulillah sampai, sampai ke rumah. Ya kah? Itu kurang ajar banar jua begaya kaya itu, kasiannya urang. Nang kaya itu nih, ya kah? Ayah Nabi pergi ke negeri Syam, naik onta, perjalanan berantar negara, antar negara, jalanannya pulang baaspal lah. Di jalanan adalah urang bejual pentol pulang? Ada. Pentol bakar adalah, mie ayam adalah, kadada, apalagi bakso, wadah, kadada. Jadi sedih banar perjalanan nih, kada gegampangan. Sampai ke negeri Syam, ya kah, sekembalinya dari negeri Syam setelah sudah selesai bedagang, bulik. Ya kah? Limbahnya bulik, di perjalanan ayahanda Nabi ini garing. Kada gegampangan perjalanannya tadi. Ya kah? Wahini gin kita urang limbah jam 12 tuh kan, tapi ada di jalan, koler urang bejalanan. Limbah sudah sore hanyar urang apa? Bejalan itu hanyar wadah kita aja, apalagi Arab. Lang suhunya tuh kadang-kadang sampai 50. Ya kan? Nah, garing. Limbah garing, maka sidin, ya kah, singgah di Madinah. Karena memang di Madinah tuh banyak keluarga sidin. Nah, dan rombongan pun singgah. Tetapi kada beberapa hari rombongan ini melanjutkan perjalanan. Kenapa? Karena ayah Nabi ini kada baik-baik. Malah sidin semakin hari garing sidin semakin, semakin, semakin. Akhirnya ayah Nabi ini meninggal di Madinah. Nah, waktu meninggal di Madinah, Nabi itu ditiananiakan, dia apa? Ditianankan. Ya kan? Dikandung dah itu sudah mau memikirakan. 2 bulan. Makanya 2 bulan di kandungan meninggal ayahandanya, ya kah? Jadi Rasulullah hanyar dikandung 2 bulan, abah sidin meninggal. Meninggal. Nah, di waktu ayah Nabi ini meninggal, itu malaikat tu daur. Malaikat tu daur. Jar malaikat, "Ilahana, hadza Abu Muhammad. Alam yakun hadza Aba Muhammad." Tahulah artinya? Darapan. Ujar siapa tu? Habib Mustafa kah? Ya, barang aja pun Habib Mustafa kada kempet barang aja nah. Ya kada harapan. Napa lagi ciri khas Habib Mustafa, napa lagi? Nah, tampar tempeleng nah, ya kah? Pernah Habib Mustafa umpat saruan di wadah Guru Syukur, baaruan bini sidin. Sakalinya talambat Habib Mustafa datang. Ya, datang lalu duduk di tenda aja, di lantai, di anu nih, di tanah nih. Jadi jar urang lawan Guru Tarhib, "Guru, Guru, Habib Mustafa." "Habib masuk, Bib." "Enggak, enggak, anu di sini aja." "Ah, masuk, Bib." "Enggak." Mun kada mau masuk, dah tampar aja Guru Tarhib. Masuk Guru Habib Mustafa akhirnya. Kenapa? Ini senjata makan tuan nih. Ya kan? Mbak di Guru Tarhib, kada masuk, dah tampar aja. Masuk Habib Mustafa deh. Nah, jadi ya kah, dan itu cerita bujur lah. Sudah ulun konfirmasi lo Guru Tarhibnya langsung. Ulun takutan jua kalau pina kada bujur. Jar Guru Tarhib, "Ih, bujur," jar. Nah, jadi ujar malaikat, "Ilahana, wahai Tuhan kami, hadza Abu Muhammad, yang meninggal ini kan bapaknya Muhammad ini." Oh, urang Jawa nih itu modelnya nih. Ya kah? "Hadza Abu Muhammad ini. Ini kan bapaknya Muhammad ini. Alam yakun hadza Aba Muhammad. Bukankah yang meninggal ini bapaknya Muhammad? Wa qad qulta fi haqqihi. Pian sendiri kan mengatakan mengenai Muhammad. Ujar pian, laulaka ya habibi lama khalaqtul aflak. Jikalau tidak karena engkau, wahai kekasihku, niscaya tidak kujadikan alam semesta ini." Ya, kada demi Muhammad kita kada akan kayak ini nih. Kada dudukan kawa mahirup udara ini. Kawalah kita membayangkan mun kada udara. Kawalah kita ini hidup mun kada matahari. Kawalah kita hidup mun kada bulan. Kawalah kita hidup mun kada gas 3 kilogram. Ya kah? 3 kilo jua kah? Nang halus di tabung tuh. Nya ada urang masuk gang-gang halus kayak ini nah. Sakalinya bakandaraan, Guru eh. Sakalinya laju banar mengendarakan, Guru eh. Habis emparnya itu, laju banar. Pada dihadang urang di jalan nih, mun cagar merujuk karanakan. Jar urang, "Stop, stop, stop," jar urang. "Kenapa?" jar urang. "Kenapa jadi laju-laju?" artinya masuk di gang. Mbah di muka sudah ada tulisannya, jar. Napa? Gas habis. Di muka sudah batulisan, gas habis. Maksud urang ta, gas tabung LPG lang berapa, 3 kilo habis. Ada inya memaham, masuk gasakan ha. Nah, ini parah bisi pemahaman kaya ini. Ya kah, kejadian kada pintar ini. Gas habis artinya, oh mana. Ya kah? Nah, kawalah kita hidup di dunia ini mun kada gas pernya. Ya Allah. Kawalah kita hidup ni mun kada banyu pernya. Kada, para hadirin, itu nang kita perlukan, nang kita kada kawa membayangkan hidup tanpa nitu. Semua itu Allah ciptakan karena baginda Baginda Rasul. Jadi kada salah, bujur banar kita maadakan acara ni sebagai tanda syukur kita kepada Allah, sebagaimana lagi kita selalu mengingat akan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi ujar malaikat, ya kah? Iya, pian sendiri yang mengatakannya. Jikalau tidak karena engkau, wahai kekasihku, niscaya tidak kujadikan alam dan isi-isinya ini sabarataan. Cuma karena ikam banar aja. Nah, makanya urang bahari, ya kah, nya maadakan maulid ni kada tahu lagi, bersemangat banar urang. Kadang-kadang acaranya gono-gono acaranya. Ya kah? Jar Imam Hasan Basri, lawadidtu, niscaya, lawadidtu, aku ni suka banar. Lau anna li misla Uhudin zahaban, seandainya aku ada bisi duit, ya kah, mangkaya gunung Uhud berbentuk emas pulang duitnya, la unfiquhu li maulidihi sallallahu alaihi wasallam. Niscaya duit tu aku sabarataan aku habisakan jagar aku mengadakan acara maulid, mangkaya gunung amas, ya kah, ini tang kaya Freeport. Ya kah, sabarataan amasnya tu aku habisakan. Dan nang baucap ni Imam Hasanul Basri nih, ya kah, Sayyidut Tabi'in. Ya kah, aku habisakan cagar aku maadakan peringatan maulid. Ya kah? Kenapa? Karena urang tu tahu banar perannya Rasul. Ni kada, pina kada tahu-tahu. Iya kah, pina kada tahu-tahu, malah, tapi kada di sini pang, kada lah, kada di sini. Malah kadang-kadang kan ya kakawan nih, urang maadakan acara nih, maulid nih, ada nang maadakan pribadi. Ada jua kada kawa kita maadakan pribadi, tapi handak jua maadakan barang nih, patungan kah di mana nih? Di kampung nih, patungan sebatas apa nih? Maadakan sedikit sorong berenya nih. Ini kada, limbah itu ada urang mambawa les. Mambawa les di kampung. Uma ngarinya takutan banar. Ya Allah, masuk rumah unda am jagarnya jar. Padahal ya kanya mambari ni gin 10-20 ribu jua nih. Ya, tapi ini takutan banar. Ya kah? Maka bapadah pulang lu anak. Nak, nak, nak. Itu nak lah urang tu nah, pasti mambawa les nak ai. Amunnya kena masuk ka rumah, mangetok rumah, padahakan abah karada to. Lah, ya. Inggih, sudah ai. Ngetok rumahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada abah ikam kah? Ujar abah mun pian mangetok karada to. Iya kah? Ujar abah, padahal jar sidin, amun pian mangetok, ujar sidin, padahakan abahnya karada to. Padahal sidin ada ai di rumah jar. Nah, ni ngarannya ni ungul, ni ungul nih. Ni ngarannya karanak ini jujur tapi bungul. Jujur tapi bungul. Inya hidup nitu harus jujur dan selain jujur pintar pulang. Amunnya pintar aja kada jujur, bunguli urang aja. Tapi amunnya jujur kada pintar, dibunguli urang aja. Ya kan? Makanya Nabi itu bersifat siddiq dan fatonah, pintar, ya kah? Nah, jadi limbah itu anu, lalu ujar malaikat, "Famas sirru lima ja'altahu yatiman fi batni ummih." Tapi kenapa, wahai Allah, Engkau jadikan kakasih Engkau tu yatim sudah di dalam perut ibunya, baluman lahir sudah dalam keadaan apa? Yatim. Kada gampangan Rasulullah. Lahir kada melihati abah. Umur 6 tahun mati siapa? Mati mama. Ya kah? Umur 8 tahun mati siapa? Mati kai. Ketika meninggal umur 6 tahun mama, mama ini pulang maelangi ke Madinah, menziarahi kubur laki, dibawa Rasulullah umur 6 tahun, ya kah, sekalinya meninggal pulang di situ daripada perjalanan beratnya bahari itu. Ya kah, meninggal, limbah meninggal dikubur, Nabi menangis tuh. Ujar Nabi, "Uma, Ma, jangan tinggalakan, siapa lagi ulun lawan siapa?" Jadi ujar Halimatus Sa'diyah, "Wahai Muhammad, ini mamaku, ini mama ikam. Aku mama ikam sekarang." Jadi ujar Nabi, "Ikam lain mamaku, mamaku sudah meninggal." Ha, Nabi daripada pintarnya Nabi sudah bisa menjawab kayak itu. Dipagut oleh Halimatus Wah, jar Halimatus Sa'diyah ini karanak luar biasa, luar biasa. "Mamaku sudah meninggalkan aku, sekarang aku sudah kada bisi siapa-siapa lah, siapa-siapa lagi." Nah, ya, jadi malaikat daur. "Tapi lima ja'altahu yatiman fi batni ummih." Tetapi kenapa? Iya, pian jua nang mamadahakan Muhammad tu kakasih pian luar biasa. Tapi kenapa pian jadikan di dalam perut ibunya sudah dalam keadaan yatim? Fama sirru fi yutmi habibika. Apa, wahai Allah, rahasia di balik keyatiman kekasih Engkau itu? Pasti ini ada rahasianya nih. Apa rahasianya? Nah, jadi jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ya malaikati, wahai malaikatku, la ta'safu ala mauti abi habibi. Ya kah, hai malaikatku, tenang-tenang sajalah kau. Ya Allah. Mun kaya itu kepadanya, kadang kaya itu pang Allah Ta'ala beucap lah, baik kaya apa tadi? Munnya urang Batak kira beceramah kaya itu ai kalo. Ya kan, janganlah, tenang-tenang sajalah kau. Jangan kau takut nih, jangan kau risau, ya kan, jangan kau bimbang dengan keyatiman kekasihku Muhammad. Kenapa jar Tuhan? Li'anna fihi, karena di dalam keyatimannya ini asraran wa hikaman khafiyah, ada mengandung rahasia-rahasia yang banyak dan ada mengandung hikmah-hikmah yang sangat luar biasa yang urang-urang kan nang tahunya, jar Allah Ta'ala. Aku aja, kada mungkin kalau aku ini kekasih, ya kah, kekasihnya yang sangat mencintai Muhammad, masa aku handak mencelakakan kekasihku? Masa aku handak menelantarkan kekasihku? Kada, di situ ada hikmahnya. Wa sirruh, setengah daripada rahasianya, jar Allah Ta'ala. Nah lah, setengah daripada rahasianya kenapa kekasihku itu dalam keadaan yatim piatu. Lagi halus sudah yatim piatu. Ya kah? Anu napa nih? Yatim piatu. Ada jua pian anu acara, ulun ada acara di anu adalah apa nih? Di Pangarun. Di Pangarun tuh munnya acara anu bebagi duit urang cagar anak yatim. Anak yatim nih taga napa nih? Nisfu Sya'ban lah. Ya kah? Ah, hari Asyura. Bebagi duit, cak ulun ke situ maanukan nih. Jadi jar urang situ, kenapa kada dibawa anak, jar? Kada dibawa anak, jar. Anak ulun nih. Jar urang, ya kah? Lalu bulik ai jar urang, jadi padahakan dulu anak umur, kenapa ikam, jar, luar situ jar urang kada umpat? Yakanya umpat jar urang, ikam banyak dibari urang duit, urang bebagi-bagi napa. Jadi jar anak ulun, maulah umpat ulun, jar. Ulun ini kan kada yatim, jar. Ulun ini ngarannya piatu aja, jar. Oh, inya bini ulun mati. Jadi kada bisi, inya kada bisi mama. Jadi jarnya ulun ni piatu aja, bukan apa? Bukan yatim, ya kah? Nah, jangan kau takut jar urang lawan anakku dengan ikam jadi piatu. Ada aja hikmahnya. Weh. Ya itu kah model yang meumpati itu nih. Kada tuh, nyimpang banar itu. Ya kah? Jadi wa sirruh, setengah daripada rahasianya, jar Tuhan. Nah, aku nak mengesahkan lawan ikam, jar Tuhan, nah lah. Sedikit aja rahasianya. Annal ab, bahwasanya orang tua, yu'addibu waladahu wa yahfazuhu wa yurabbihi. Setiap orang tua, dia pasti akan mendidik anaknya. Setiap orang tua, dia pasti akan menjaga anaknya. Dia akan memelihara anaknya. Itu orang tua kayak itu tak? Tahu lagi ya? Ya, kedua anak itu jaga banar, didik banar. Ya kah, sekolahakan terus. Napa aja ada bisi harta dilului. Pahumaan tadi jual amun inya asal inya mau sekolah. Ini napa? Nyamannya sudah ada kuitan sekolah ya tak ada mau aja lagi. Pada aja kuitan, unda di Padang, nya kada mau jua kayak ini sudah. Ya kah? Nyawa ka Padang, unda nang sekolah. Mau balik aja kuitan. Hakun aja ndanya di Padang, nah, ya, belakang dah jadi papan tulis. Asal nyawa napa? Asal nyawa sekolah. Ya kah? Duit dibari, ilmunya nyawa jua ampunnya. Ya kan, kurang napa lagi? Nah, ya kan, mun nyawa kada mau jua tadi, ya sudah behurup jua kuitan. Nyawa lang ka Padang haragu, unda lang sekolah. Kaya apa kena sekolahnya? Maambil paket aja kah? Ya kah? Nah, ujar Allah Ta'ala kayak itu. Setiap orang tua pasti dia akan mendidik anaknya. Setiap orang tua pasti dia akan menjaga. Pasti dia akan memelihara. Wih, ini orang menjaga anak ya lo. Kadang-kadang kuitannya umpat jua sekolah ya lah. Umpat jua sekolah. Padahal dasar umpat sekolah jua. Pura-pura ai. Kada bisa ngaji, Bang. Ya kah? Nah, kayak itu orang tua, dua anak. Bah, ada gampangan dua anak. Ya kah? Bemalaman jaga. Ada nyamuk seikung aja wani urang tuanya kada guring supaya anak jangan diigut nyamuk. Ya kah? Nah, jar Tuhan kaya itu tuh. Orang tua terhadap anak apa sih kaya itu? Nah, wa ana uaddibu wa urabbi wa ahfazu habibi. Kaya itu jua jar Allah Ta'ala, aku dengan kekasihku, kekasihku Nabi Muhammad tuh. Kenapa? Aku sendiri yang langsung akan mendidiknya, ya Allah. Aku sendiri yang langsung akan menjaganya, yang akan memeliharanya. Aku tidak mau kekasihku ini dididik oleh orang lain. Aku didik sendiri, ya Allah Ta'ala. Ya kan, dengan pendidikan yang sangat luar biasa. Makanya ujar Nabi, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Aku ni nang mendidiknya langsung Allah, jar Nabi. Maka Allah Ta'ala mendidik aku dengan sebaik-baik pendidikan. Makanya Nabi itu luar biasa, Nabi itu. Nya ada pang urang kawa menandingi Nabi itu. Menyamai itu kada kawa, apalagi mengalahkan. Menyamai aja kada kawa. Bah, Rasulullah nitu kada kawa diapa-apai. Urang ngadi pelatihnya pang, wah, Indonesia gin limbah main bol nang mendidiknya urang Korea ini, wah, masuk final terus. Ya kah, pelatih ini penting. Mbah itu, coba pian lah. Coba pian. Ujar Safwan ibnu Harbin, "A'tani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Hunain wa huwa abghadun nasi ilayya." Aku pada waktu peperangan Hunain, sidin dalam keadaan kafir lagi. Rasulullah itu, ya kah, membari lawan aku, pada aku ni musuh. Dan Muhammad itu adalah urang nang paling benci di dunia ini, artinya. Tapi wa ma zala, tapi senantiasa Nabi tu yu'tini hatta innahu ahabbun nasi ilayya. Limbah terdapat bari, limbah terdapat bari. Padahal aku ni memusuhinya luar biasa, ya kah? Sampai Nabi Muhammad tu menjadi orang yang paling kucintai di dunia ini. Ba 100 berapa katanya nih? Babalik 180 derajat. Falamma ra'a Safwan ma a'tahu Rasul qal. Manakala Safwan melihat barian-barian Nabi, sikap Nabi lawan Safwan, ya kah, kejahatan dibalas Nabi dengan kebaikan, jar Safwan, "Wallah, ya kah, ma taba bihadza illa nafsu nabiyyin fa aslam." Demi Allah, jar Safwan, kada harapan manusia biasa kawa besifat kaya ini. Ya kah? Ada kita ingin diranguti urang, ini kada enda manu enda. Tagur pang kada artinya enda, enda tuha artinya. Oh. Nabi kada kaya itu. Wa kana alladzi a'tahu Rasul li Safwan, napa garang nang dibarikan Nabi lawan Safwan? Itu ghanaman, nang dibari Nabi itu kambing, tapi tamla'u wadiyan baina jabalain. Diandaiakan dibari Nabi Safwan ni kambing, tapi memenuhi jurang di antara dua lembah. Engke apa banyak nah, ambil jar Nabi. Ada kita, pah nyesal bari duit 20 jar. Haram nah urang anu les, ya ke 10 gin, kada apa-apa jua jar. Hai jar Nabi, ambil ikam bertahan. Pernah Nabi lagi membari, ya kah, marina sidin Abbas akan amas, ya kah, yang mana amas nini banyak kah tahu lah, Abbas sampai bulik kada kawa membawa kebanyakannya. Kawa lah kita kaya itu. Ya kah, Sayyidina Abbas kada kawa membawa bulik. Amun nang lah 5-6 kilo ja nyaman aja dibawa bulik, ya kalo. Ini sampat kada kawa maangkat Abbas. Ya kah? Pernah lagi dibari Nabi, dibari urang duit dinar nih. Dinar nih, duit amas nih. Ya kah? Maka nang mambari ini urang raja. Kada nang kerepek dengkek mambari. Mambari raja itu duit dinar itu diandak Nabi di lantai, di kartak, diurai sidin di tikar. Ujar sidin, "Siapa handak ambil, ambil aja, kada usah bapadahan," kawa lah. Kawa lah kita gitu daripada Rasulullah. Makanya jar Nabi, aku ni dididik oleh Allah langsung, ambil Nabi. Pernah jua Nabi dibari urang duit dinar nih, duit emas nih, koin nih. Ya kah? Limbah itu dibagi-bagi Nabi duit tu bertanah. Sakalinya kada habis Nabi membagi, kebanyakan dijulung Nabi lawan siapa? Lawan bini, nah simpaniakan dulu jar Nabi. Isuk kena aku bagi pulang. Sakalinya tangah malam ngetok Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ada apa wahai Rasulullah?" "Duit tadi mana?" jar Nabi. "Kenapa?" "Aku kada kawa guring," jar Nabi, "kada habis bagi." Ayo. "Kada habis," jar Nabi, "aku kada kawa guring malam tadi." Ada kita taunai sedikit kada kawa guring. Nah, ininya bah, Rasulullah ni pian luar biasa pian. Ya kah? Fama, ya kah, sabarataan, fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Siapa aja di dunia ini, wali kah, kutub kah, gaus kah, napa kah, sabarataan maambil, wa kulluhum min rasulillahi multamis, sabarataan maambil. Cuma nang sedihnya ni kadang-kadang maulah acara nang lain lebih gonol daripada acara kita maulid. Engkah aja nang hebat nang. Ya kah? Padahal nih wa kulluhum min Rasulillah multamisun gharfan minal bahri aw rasyfan minad wa waqifuna ladaihi inda haddihi min nuqtatil ilmi aw min syaklatil hikami. Sabarataan tu wali kah, gaus kah, nabi kah, rasul kah, amun tatanding lawan nabi tu mangkaya setetes banyu di lautan. Nabi bagaikan lautannya, nang lain setetes di sabarataan. Ya kah? Nah, itulah Rasulullah. Makanya Siti Aisyah bisa ditakuni urang, "Wahai Aisyah, wahai Ummil Mukminin, ya kah? Ulun nak batakun pang lawan pian. Mangkaya apa garang Rasulullah nitu?" Mbah napa jawab Aisyah? "Bah," jar Nabi. Jar Siti Aisyah, "Rasulullah tu ikam kada kawa, aku kada kawa ngesahkan, habis ai kesah. Luar biasa Nabi nitu." Ya kah? Kesahkan pang ahlaknya nang paling bagus. Sabarataan bagus, jar Siti Aisyah, karena dalam kada bagusnya. Lain kita bisi laki, kadang-kadang ada ja wadaannya. Laki nda ni nyo alhamdulillah pang nda di rumah, jar. Manulungi banar unda di rumah, jar. Ya kah, unda ni batatapas didanii, atau unda jua batapas kadang-kadang laki nda nang dadayakan. Kadang-kadang laki nda nang baimpu, bagus banar pang, jar. Cuma pangarasan nyawa, jar. Nah, ada ja wadaannya ta. Ada ja pangarasan. Atau kada nyawa, aya laki nda ni nyawa membantu banar di rumah, nulungi banar, ya kah, gawian jadi ringan banar nda. Maka ya urangnya pulang lemah limambut nyawa, jar. Laki nda ni cuman apik banar nyawa, jar. Bisa jua. Apik banar nyawa, jar. Apik, apik banar, jar. Unda nyawa, jar, anyar-anyar ini ja nah, jar. Handak minta duit 300 ja kada membari. Oh, abahnya artinya, minta duit pang, jar, 300, jar. Jar laki, cagar napa tadi? Nah, ya kan, ini bujur bini ni lamak banar. Lamak banar. Jadi ja bini minta pang duit 300. Cagar napa, jar laki? Aku pang handak senam zumba, artinya. Kalu pina mau jua napa nih? Bakurus nih langsing, handak jua bisi langsing. Ujar laki, kada mau. Kada harapan mau langsing. Ujar bini, mau. Kada mau, jar laki. Ujar bini, aku sudah konsultasi lawan dokter. Ujar dokter, asa rutin aja seminggu sakali kah zumba, insya Allah napa. Mau aja bakurus, ujar laki, kada harapan mau. Buktinya tah, iwak ikan paus nih, iwak ikan pulang lah. Iwak ikan paus, iwak ikan hiu. Saban hari inya latihan renang aja saban hari nah. Di dalam banyu nih toh. Maka renang ini kan olahraga terbaik nih. Olahraga yang paling bagus tuh napa? Renangnya ada pang renang di sebukuan awak lalu. Ya kah, dahulu pian ulun lah, lagi sekolah Darussalam, lagi ibtidaiyah bahari. Garing, garing. Ujar dokter di sini, kada usah pang dikuya dokternya. Penyakit paru-paru, paru-paru. Jadi ya kah, maka makan obatnya larang-larang, obatnya larang-larang nih, habis duit abah. Ya kah, kada mau baik pulang 6 bulan, dua kali 6 bulan kada mau baik. Ya kah, bawa ya ke Jawa, ke Bandung situ baobat, baobat di Bandung situ. Dua dokter ngarannya Ling Kong Ping ngarannya obat dokternya. Sampai wini ingat lagi ulun, 30 ma 40 tahun sudah. Ya kah, mati jua pang waktu corona tadi. Insya Allah. Sakalinya sampai ke situ baobat. Jadi jar Ling Kong Ping, "Dari mana nih?" jar. Jar urang, "Dari Kalimantan." "Wah, jauh banget," jar. Jar. "Ada apa?" jar. "Enggak," jar urang, "mau berobat ya, apa keluhannya apa?" jar. "Enggak," jar urang, "bilang dokter di Banjar, anu, paru-paru." "Oh, ya kah. Bawa apa aja?" jar. "Sampaiakan obatnya, ini obatnya." "Oh iya bener udah," jar. "Ini obat ya, buat paru-paru ya ini," jar. "Ya udah bener ini," jar. Dia itu bilang, "Apalagi bawa?" jar. Jar urang, "Ronsen." Bawa ronsen. "Oh, coba lihat." Tak lihatnya ronsen. "Hah?" Jarnya. "Bilang dokter Banjar apa?" jarnya. "Paru-paru." "Aduh," jarnya. "Masa udah jadi dokter?" Maka kepala dokter nih, "Udah jadi dokter kok meriksa ronsen aja bisa salah," jar. "Segini jelasnya," jar. "Wah, enggak, bukan, ini bukan paru-parunya." Berinya resep, "Untung kamu nggak apa-apa," jarnya. "Itu obat paru-paru yang udah paru-parunya udah bolong-bolong baru dikasih obat itu," jarnya. Ya kah? Imbah itu barinya resep. Nah, kalau resep. Imbahnya barinya resep, besok pulang. Wih, urang mantap. "Enggak ke sini lagi, Dok?" jar, "enggak periksa lagi." "Ngapain periksa? Udah pulang besok," jarnya. "Udah pulang." Ya kah, udah pulang. "Ya kah, cuman saya saranin, kamu itu cuman alergi udara," jarnya. "Cuman alergi udara. Nah, saya saranin kamu tuh sering-sering olahraga," jarnya. Jadi ulun betakun, "Dok, ya kah, olahraga apa yang paling bagus, Dok?" "Oh, kalau olahraga nggak ada yang lebih baik daripada berenang," jarnya. "Ya, berenang ya," jar. "Kamu di rumah ada kolam renang?" jar. "Oh," jar urang, "ada, ada, ada, Dok, ada, Dok," jar urang. Jadinya, hah? Bingung inya. Berarti kan urang sugih nih. Ada bisi kolam renang nang 30 tahun bahari. Oh, ya berarti urang sugih nih. Hah? Kamu punya kolam renang di rumah? Iya, jar urang. Ih, masa aja? Iya, jar urang. Depan rumah saya sungai, jar urang. Oh, iya, iya, iya. Depan rumah saya sungai, jar urang. Oh, iya, bah. Tahu lah, kayak melawan arus nih tuh. Tapi bahati-hati jua pang kalau pina ada tahi-tahinya nih tuh. Iya kah? Mbah itu, jadi ujar bini, lajui nah jar minta duit 300, aku handak senam zumba. Ya kah? Jadi jar laki tadi kada harapan mau bakurus. Itu tadi paus lawan hiu, awaknya ganal banar, olahraganya kada tahu lagi inya di, ya kah, di lautan itu kada mau bakurus. Jadi jar bini bujur jua pang lah jar. Cuma jar bininya nyalain lagi pang dasar apik jua. Ya kah? Sudah kada jadi aja bini. Kada jadi sudah. Iya tah kada jadi ham. Bagus kada jadi jar. Minta ai duit pulang jar. Ah, napa pulang? Cagar napa? Ya 100, 200 lah minta cagar napa? Cagar miisi perabot di dapur habisan sudah. Gula uyah, bawang macam-macam. Nah, ujar laki mun kaya itu bagus saja. Nah, duit 200 bawa. Cuman jar laki amunnya bulik dari pasar lah, jangan kada ingat tukarakan aku buah-buahan. Ujar laki. Et, jar bini, tumben. Kada bisa saban kalian minta tukarakan buah-buahan, ni minta tukarakan buah-buahan. Cagar napa jar laki nukar buah-buahan, nukar pencok-pencokan. Weh, ada pencok nih. Wah, ya kah? Kada, ujar laki. Aku nukar buah-buahan nih, kalu ai kulitku ini pina mau jua belembut nah. Oh, pina mau bahalus jua, apang pina kulitku ni pina kasar banar nah. Ya kah? Jadi jar bini kada mau. Ujar laki balas. Ujar laki mau ja belembut, bahalus. Ujar bini kada mau. Ujar laki aku sudah konsultasi lawan dokter. Mun handak kulit tu bagus, lembut, ya kah, sering-sering mengkonsumsi buah-buahan. Ujar bini kada mau. Ya kah? Mau bukti kah jar bini? Buktinya kah? Warik di dalam hutan saban hari makan buah-buahan. Ya kalo, warik di hutan makan buah-buahan. Makanya makan pisangnya sebigi lagi pang. Satondonan itu. Kada mau inya bakurus. Jar laki bujur jua lah hatinya. Nah, sama tiap bungulnya. Ya kah? Nah, ya kaitu. Kaitu laki kaitu ai. Tapi ujar Siti Aisyah, ujar Siti Aisyah, Nabi itu karada wadaannya sebuting-buting. Karada wadaannya Nabi itu, Rasul luar biasa artinya. Padahal pian lah, Siti Aisyah itu kawin lawan Nabi, umur Siti Aisyah berapa? 9. Kawinnya 7 aja, bakumpulnya berapa? Umur 9. Rasulullah sudah tuha, sudah 50-an. Ya ta Rasulullahnya nang liut. Kaya apa pian akhlak Nabi tu? Ya kah urang wahini lalakiannya tuha, bebiniannya 10 tahun, isuk gin basarakan. Ya kah? Umur 10 tahun nih, kanapa nih? Saban hari minta tukarakan gulaan aja gimana? Ya kah? Minta bawa ka, ya kah, waterboom. Laki tuan guru begamis, dikira urang waterboom, Jibril turun. Iya kah? Bujuran. Anu, tapi Siti Aisyah nang lucut. Wah, jadi maka jadi jar lain kisahakan pang di antaranya. Nah, aku madahkan di antaranya aja Siti Aisyah lah. Rasulullah ni berdakwah, datang tangah malam, aku bukai ya. Limbah aku bukai jar Siti Aisyah, Nabi ni manakuni. Anu, jar Nabi, maaf Siti Aisyah lah, jar Nabi. Aku datang kamalaman. Kamalaman lah. Anu, ikam kasiannya menunggui aku. Anu, lalu jar Nabi, oh Aisyah, ikam handak perlu kah lawan aku kada? Oh, Nabi menawari Nabi. Ikam handak perlu kah lawan aku kada kah? Amun ikam perlu jar Nabi, aku layani ikam. Paham aja kalo artinya kaya itu tah. Kada usah dikisahkan banar pang. Ya kah? Amun ikam handak jar Nabi, kan kadang-kadang bebiniannya supan guru ai. Ujar. Ujar. Ya kah? Kadang-kadang supannya bini-bini sifat hayanya anu. Kadang-kadang inya kada mau bepadah, padahal di hati nih, wayah apa tetudung dibuka-buka nih. Jadi Nabi, jadi kecuali kita melihat pina kloset-kloset ta. Nah, jar Nabi, ikam handak kah perlu, amun ikam perlu lawan aku, ikam kulayani. Jadi jar Siti Aisyah, kada wahai Rasulullah, ulun handak guring. Ah, guring ikam jar Nabi. Nah, pulang aku beizin lah jar Nabi, aku handak sumbahyang jar Nabi lah, lah jar Nabi. Kada papa kah aku handak sumbahyang jar Nabi. Bah, yang Nabi beribadah. Beijin Nabi Muhammad, Rasulullah lah beijin lawan bini. Coba nang wahini, laki rahatan sumbahyang, bini pina kloset-kloset, bahapal banar kada tahu urang baibadat dihaur nini. Ya kah? Jauh handak manulungi, malah nini. Wah, Nabi kadang kaya itu. Wah, luar biasa jar Siti Aisyah ikam. Bisa jua jar Siti Aisyah, Nabi itu berdakwah. Limbah berdakwah datang tangah malam nih. Aku ni sudah teguring. Sudah subuh, aku lihati di higa Nabi kadada. Ah, sampai sudah kadada, buka lawang, sakalinya Nabi guring di pelatar. Wahai Rasulullah, kenapa pian guring di sini? Kenapa pian kada ngetok ulun? Jadi jar Nabi, sudah jua aku mengetok sakali dua tiga kali, sakalinya ikam kada menyahuti, berarti ikam guring. Kasian jar Nabi, ikam aku garak, ikam sudah kuuyuhan di rumah. Jadi aku guring di sini. Coba jar Siti Aisyah, ikam kada liut lah urang Nabi tu. Ya kah kita wahini, bini guring kaitu, nya ketok pang, gedor. Kadang-kadang tinjak lawan apa? Lawan lawang dikuriaki, kadang-kadang mulai bawah rumahan pang ngarannya. Ya kan, munnya di sini ada, masih ada jaka bawah rumahan lagi. Nah, di bawah rumahan dirujak di mana? Di bawah rumahan napa ada bini supan. Bini supan ketahuan urang. Bahapal banar guring nini. Guring mati nini. Habis hartaku dinaiki maling nini. Bah, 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 bah. Jadi jar anu nyesal aja bini bisi laki kaya itu. Oh, ya kah? Nah, ada Rasulullah tuh luar biasa. Kenapa jadi kaya itu? Karena Nabi itu addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Karena aku jar Nabi dididik langsung oleh Allah, fa ahsana ta'dibi, maka Allah membaguskan pendidikanku dengan sebaik-baik pendidikan. Nah, jadi jar Allah Ta'ala, wa ana u'addibu wa ahfazu wa urabbi habibi, akulah yang akan mendidiknya, akulah yang akan bejaganya, akulah yang akan memeliharanya. Ya kah? Nah, lalu wa ghairu habibi idza da'a yaqul ya abi, ya abi, ya abi. Karanakan nang lain, jar Allah Ta'ala, amun inya memanggil, pasti nang dipanggilnya abah, abah, mama, mama, karena inya ada bisi kuitan. Mama, minta uit, maibung, kawa entol. Minta duit 5.000 nukar pentol. Tapi wa habibi yaqul, tetapi kekasihku mengata, ya kah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Tetapi kekasihku berhubung inya kada bisi abah, berhubung kada bisi mama, kada bisi kai. Jadi setiap kali itu Nabi mulai lagi halus dah, sedikit-dikit, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Nah, itu jar Tuhan. Didikanku kaya itu, supaya inya tu jangan handak minta tolong lawan makhluk. Nah, kawalah kita maamalakan. Amalakan itu ngadikitan kita. Jangan handak meminta kepada manusia. Jar arwah Guru Syukur, pantangan kita bepadah minta lawan manusia. Pantangan sidin. Ya kah? Pantangan. Jangan. Belajar dari yang kecil. Amun kita handak habis makan, masam liur, jangan melelek ka rokok kawan di higa. Kadang-kadang ranyak aja minta kaya itu, padahal ya itu belajar lain kaya itu nih. Limbahnya tak kaya itu nah. Masam, ujar lah. Limbah makan tuh merokok tuh masam tuh liur jar lah. Lalu gitu. Mabucap kaya, ya Allah, masam ya Allah. Kaya itu aja. Ya Allah, liur masam ya Allah. Tahu aja pian ya Allah nah, kaya apa mun cagar ulun minta lawan urang, bah ulun ada aja bisi pian. Oh, jadi jar kawan, kenapa nih kada berokok jar? Ah, isap nah rokok jar. Nah, kaya itu ayu emang dipaksa nah tak. Nah, bujuran kaya itu, kaya itu didikannya. Makanya ujar Nabi, Nabi malajari Ibnu Abbas, ya gulam, ya gulam, jar Nabi. Ya kah, inni u'allimuka kalimatin. Aku handak malajari ikam beberapa kalimat, jar Nabi. Ya kah? Ihfazillah yahfazka. Jaga itu Tuhan, maka ikam akan dijaga Tuhan. Dengan cara suruhannya di apa? Kerjakan, larangannya ditinggalkan. Ikam akan dijaga Tuhan. Ihfazillah tajidhu tujahak. Jaga itu Allah, Allah Ta'ala akan ada di hadapan engkau. Artinya segera menolong. Wa idza sa'alta fas'alillah. Amun ikam handak bapapinta, mamintanya lawan Allah aja. Wa idzasta'anta fasta'in billah. Apabila ikam handak meminta pertolongan, minta pertolongannya lawan Allah aja. Nah, itu Nabi melajari kaya itu. Ya kah? Makanya bahari guru ulun, almarhum Guru Ruyani, Pasayangan, sidin dulu sidin berokok banar, sidin berokok. Sakalinya sidin kada berokok, kada bisi rokok sidin. Maka tu makan. Jadi ujar bini sidin, ulun pintakan ya lawan anak karanakan lah jar. Nya anak buah sidin bacarian tu seperti nyaman-nyaman. Ulun pintakan lawan karanakan lah. Mana apa sidin? Oh, jangan. sidin. Padahal lawan anak nih, jangan, jangan sidin. Allah Ta'ala tahu ja aku kada berokok sidin. Wah, jawaban urang tuh ngitu. Allah Ta'ala tahu ja aku kada berokok sidin. Kada tapi lawas ada urang mengetok, membari sidin rokok apa? Sebal urang bari. Nah, ini nang hebat. Ya kanya minta lawan kawan, dah sorang gin bawa sebilahannya jua nah jar. Situ nih tahu aja artinya cagar makan acara makanan kada borokok, apik banar ini. Ya kan, nah bujuran nah. Ya kan kaya itu caranya ta. Jangan. Jadi ujar nang malam ini nang hadir nih. Oh umanya, dangar kalo tadi ada bacaan jar. Nang mana tadi? Jangan tapi handak bapapinta lawan aku. Ujar laki nih. Ya kalo, dangar ja kalo tadi jar. Nah iya am jar bini. Ih. Jadi jar bini. Oh abahnya. Dangar ja kalo babacaan tadi. Napa? Jangan tapi minta masakakan lawan aku isuk. Awas minta masakakan nasi. Langsung bapadah lawan Allah Ta'ala aja. Bujuran eh. Mbak, ada jua laki tuh nang kada bisa bapadah, kaya itu ada. Dan kada bisa minta masakakan macam-macam lawan bini. Napa aja nang disuruh bini, makan. Nah, itu nang bujur tuh. Ini kada, hanyar baluman habis taulahakan pulang nang macam-macam. Ah, bini daram nah. Ya kah? Kantor nda ini, kantor nda ini artinya dapur. Untung kada sing macetan kantornya jar. Ya kan nasib banar jar. Tapi nanti kada lagi habis di dapur aja bebinian. Kerennya ta. Bujuran nah. Kada usah pada bediam ja. Nah, ya kah bebinian nih. HP-nya sudah bilang error banar. Ya kah? Ya Allah, handak jua ulun nang iPhone 14, ya Allah. Bapadah supan ulun, ya Allah. Laki ulun tu termasuk lain Allah Ta'ala jua, jadi koler. Jadi main HP sorongan, maka HP-nya begalang getah gitu nah. Galang getah. Sakalinya bini mulai belakang melihat, ya Allah, kesiannya biniku eh, HP-nya begalang getah. Sakalinya langsung menurunkan kendaraan. Sakali menurunkan kendaraan, kada tapi lawas datang laki. Wah, dua bungkusannya iPhone 14. Uyang jar, menjulung ai. Lu melihat, wah, takajut bini. Langsung dipagutnya, langsung diciumnya. Kada gegampangan iPhone 14, sakali dibuka isinya galang getah. Galang getah sakalinya. Itu anyar sakali ja maamalakan. Berarti kan sudah ada respon tuh. Laki sudah menukarkan walaupun kotaknya aja anyar. Nah, kena mun sudah jadi dasar bujur iPhone-nya nang datang. Nah, kaya itu tuh bujur kada begayaan tuh. Ya kan? Ulun tah pian lah di sekolahan tah begabung anu melihat hal ihwal guru Syukur tah sidin tah. Pimpinan lah melihat 30 belawi tahun ulun melihat hal ihwal sidin tah. Sidin tuh perokok, perokok berat pian, perokok berat. Jar guru Tarhib, ya kah, amun abah nih tuh kepala sidin sudah dibantal handak guring itu enam bilah tuh. Sudah kepala sidin sudah dibantal itu enam bilah tuh. Ya kah? Di sini nya bisa kada dilihat kaya ini. Pang baandakan, baandakan di sini. Ya kah? Tapi ulun selama nang belawi tahun tah melihat sidin di sekolahan, sekali tah kada pernah melihat sidin tuh minta rokok di urang. Bisa sih minta, bediam di sini. Kada berokok sih bediam ja. Tuk makan kah saruan kah bediam di sini. Paling kena, ya rokok ya jar. Nah, ya. Hanya sih ngelikit. Nah, itu berarti urang maamalakan lawan apa tuh? Mun ilmu sidin handak bulik tah ka Kambang Jawa tah sidin balik sekolahan. Sidin tadi ngarannya sidin kada bersepeda motor, kada anu, bulik sidin. Kena nang lain kita maambil di belakang. Ya, pian handak bulik aja, ulun anjurkan aja. Nah, iya kah. Nang kaya itu sidin tah kada bisa nang bapadah tuh. Ada kita, limbahnya bajalan. Lek kiri, ada. Ini ada kah? Jadi jar kawan, pasti handak umpat nih lain lagi pang nih jar. Aduh, kan nya kawan nih bukah jadi jalan maantasnya. Akhirnya napa? Kita kada dibawanya, harga diri kita hancur, anjlok. Jadi diam aja nah, handak bulik nah. Paling ya Allah, panas ya Allah. Sakalinya berdoa, rancak banar berdoa sampai ke rumah berdoanya aja. Ya kan, tapi kaya itulah latihannya. Kita cobalah latihan dari yang terkecil. Jangan handak minta-minta. Ya kawa dua bini gin kada usah handak bapinta. Ya kan, napa aja nang disurungi bini, makan aja. Ngarannya tah. Sakali dilihati disurungi bini, limbah dibuka, tutudung, harat catur isinya. Kajadian main apa tuh? Main catur. Ada urang gawian mangaji aja, kada tegaduhi lagi bini. Ya kah? Tebari duit kada, sakalinya datang handak membuka tatudung isinya kitab. Embah urang di Sarwali jua dimotolahi sidin kitab nitu, makan kada jua. Bah, bini raja main jua nenek. Nah, kaya itu. Nah, bujuran nah. Kaya itu am kawa, latih ai, latih. Karanakan kah anak tah, ya kakawa tah kada usah minta duit handak sekolah, tang turun, turun ja. Bisa aja kena abah, enak, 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 ini sangu nah jar. Oh iya kamu. Oh. Ya kah? Bujuran lah ya kah, kawan kaya itu latihannya. Kita pondok jadi pondokan kah, jangan pina satumat nelpon. Ya kah? Ulun antari napa? Wa, waw, alif, dal, ya. Ya kah? Maksudannya nih wadai. Tulisannya waw, alif, dal, ya. Dibaca kuitan di rumah wadi. Nah, pada tiga pasu datang wadi. Ya kah? Pernah pian? Pernah pian? Dikit lagi lah. Kada apa lah, dikit lagi lah. Aman lah. Pernah ada ngaran sidin Syekh Abdul Hamid. Syekh Abdul Hamid ni sidin mengajar di Masjidil Haram, abah sidin ngarannya Syekh Ahmad Khatib Minangkabau. Ya kan, ini ulama Indonesia yang masyhur di Makkah ni. Sidin jadi mufti, mufti Syafi'i dan jadi imam di Masjidil Haram. Ini luar biasa nih. Murid sidin di antaranya Kiai Hasyim Asy'ari, Guru Sya'rani ngaji nih di Syekh Ahmad Khatib Minangkabau nih. Ya kan, makanya Guru Sya'rani itu sidin, tarekat sidin tarekat Khatibiyah yang dipakai sidin. Kenapa? Karena karangan guru sidin yaitu Syekh Ahmad Khatib Minangkabau. Jadi takuni kenapa pian jadi maamalkan tarekat Khatibiyah, unda langsung maambil pengarang itu. Ya kah? Nah, jadi ujar Syekh Abdul Hamid, anak sidin, aku dididik oleh abah semenjak aku kecil dengan didikan agama yang sangat kuat. Di antaranya sidin, "Idza talabtu syai'an min waladi fi sighari, yaqulu li walidi, idza talabta syai'an fatlub minallah." He, apabila aku meminta lawan abah sesuatu waktu aku lagi halus, lalu jar abah, "He, Abdul Hamid, apabila ikam minta sesuatu, jangan minta lawan abah. Fatlub minallah. Minta ikam lawan siapa? Lawan Allah." Ya kah? Ya kah? Jangan minta lawan abah. Abah ni susah. Abah ni kada banyak bisi duit. Minta lawan Allah. Allah Ta'ala pengasih, penyayang, duitnya kada beseri. Ya kah, jar. Jadi, imbah kaya itu, lalu jar sidin sedikit-dikit beucap kaya ini, "Ya Allah, minta duit 5.000, ya Allah. Nukar pentol, ya Allah." Syekh Abdul Hamid di higa, "Nah, nak, Allah Ta'ala bekirim 5.000 lawan ikam." Oh, sih. Itu didikan abahku kaya itu lagi halus jua aku, sih. "Nah, nah, Allah Ta'ala bekirim 5.000, nah, jar ikam." Ya kah? Kena isuknya tu pulang, "Ya Allah, minta duit pang ya Allah, 10.000 tah, 10.000 ya Allah." Melapor pulang lawan abah, bahasa kitanya aja, kada usah bahasa Arabnya ya lo. Banyaki waktu aja ya lo. Iya, diterjemah ke bahasa kita jua. "Ya Allah, ulun tadi ya Allah, ya Abah, ulun tadi bae minta lawan Allah duit 10.000. Adalah Allah Ta'ala bekirim?" "Ha, ada banar," sidin. Ada banar, sidin. Kaitu sidin, aku mulai lagi halus dididik abah kaitu. Ada banar, inya karanakan kan kaitu lah sudah. Anu, qadar nang dipinta-pintanya. Ada banar, nah, 10.000 sidin. Allah Ta'ala bekirim. Dasar balajar Allah Ta'ala nitu artinya pemurah, makanya itu. Ya kah? Sakalinya lawas-lawas, "Ya Allah, minta duit pang ya Allah, 100 ya Allah, 100." Bebanyak. Bebanyak. Lo ucapnya, "Bah, nah, apa nak? Ulun tadi minta doa Allah Ta'ala pulang duit." "Nah, bagus nak eh. Berapa tadi?" "100." "Hah? 100 kah, Bah?" Sidin kada isi duit. "Mbah, adakah Allah Ta'ala, Bah, bekirim 100.000?" "Kadada pang lah," jar. Allah Ta'ala kadada bekirim duit 100. "Kenapa, Bah? Kehabisan duit kah Allah Ta'ala, Bah?" "Iya, jar pian Allah Ta'ala tu sugih, Bah. Pengasih, penyayang. Masa 100 aja kada bisi duit, Bah?" "Manapa jar Abah?" "Hadza la yumkin. Ini kada mungkin terjadi," jar. "Hadza la yumkin illa," kecuali, ya kah? "Ay yasdura minka ma yaghdabullah." Kecuali ada kejadian, ada sesuatu yang menyebabkan ikam berdosa yang Tuhan kada membari. Oh, pintar abah jawab nih. Kada mungkin ya, Bah, nih. Pasti nih ada kesalahan nih. Ya kah, mungkin sinyalnya ini kada bayar lagi nih. Sinyal kada bagus nih. Kenapa kada bagus? Ini kada mungkin. Mungkin ikam ada berbuat kesalahan sehingga Tuhan kada bekirim lawan ikam. "Ka'an qassarta fis shalah," kada sumbahyang kalo neh, jar Abah. Ya kah? "Sumbahyang ulun." "Au akhkhartas shalah," atau sumbahyang subuhnya ilang ikam gawi duha lang bekunut kalo neh. Artinya apa tak? Kesiangan tak? Iya, nah, ya kalo jar Abah. "Au ightabta ahadan," atau ikam menyambati urang kalo neh, jar Abah. "Ikam tadi ada nyambati urang neh." "Iya, Abah," jar. "Ulun lawan kawan ulun," jar. "Ulun sambati, bungul banar nyawa ini," jar. "Neh," jar Abah. "Bang, kayapa, Bah?" jar. "Kayapa nih," jar. "Urusakan, Bah, ini," jar. Jar Abah, ya kah? Fatub ilaih, laju bawa bertobat. Wastaghfirhu, minta ampun. Insya Allah Tuhan ampuni ja. Insya Allah Allah Ta'ala memberi ampun taubat ja lawan ikam. Iya lah bajar, laju bawa wudu. Wudu sidin. Maka ke batang orang kemarau. Jauh dikit ke batang. Kemarau. Tinggi kalo nih. Tinggi sudah tuntung. Kena naik sumbahyang, sini sudah taubat. Baca pulang, "Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Ya Allah Gusti, mohon ampunanmu. Baca doa deh. Atas dosaku yang lupa padamu, jar nih. Nah, pahadangan si anak nini baudu, ya kan, sumbahyang taubat, sidin lo ke sebelah rumah minjam duit. Ke higa rumah pinjam duit lawan tetangga. Aku kawalah minjam duit, sidin. Oh, guru, handak berapa pian minjam? 100.000 ja. Bah, jangan 100, guru ai, juta tuh, berapa juta pian handak? Kada, aku sidin 100 ja minjam. Aku butang, julung ai. Ya kah? Keluar anak di kamar. Bah, ulun sudah bertaubat, bah ai. Ulun sudah minta ampun, bah ai. Ya kalo, kira-kira diberi taubat lah. Diberi taubat di Tuhan banar. Makanya nah Tuhan berkirim 100 nah. Nah, itulah didikan ulama kepada anaknya sehingga ditanamakan banar ketauhidan tu lawan anak. Ni kada, pesawat lewat, cawat, tauhid, pesawat dipintai duit. Ya, ini bukan didikan Islam ini nih. Ya kan, sedikit-sedikit minta lawan Allah, patuhkan minta lawan Allah, patuhkan minta lawan Allah. Jangan anak tuh ya dipatuhkan minta lawan orang lain. Laju minta sih, minta sih, laju minta. Jangan, jangan. Ya, kan kaya itu tah. Nah, kaya itulah para hadirin, ya kan, dari setengah daripada hikmah kenapa Rasulullah itu lahir dalam keadaan ya yatim. Nah, mudahan ya kita kawa maambil hikmahnya, kawa mau menuruti ya kah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mungkin itulah sedikit yang dapat ulun sampaikan, mudahan ada manfaatnya. Ya, kalau minta ampun, minta maaf kalau ada yang tidak berkenan. Ya kah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.